Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tubunai, tubunai, tubunai! Thangni chobani bagwi thansa khe khorang rwlai, phaidi bwskango himlainai. Lamani busuno norwi thangnai bwskango toksawi, thansani yaprino songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang, ani bwsarokni chirikma khorang. Nugwi bo nukya hai norok ta wngdi, khwnawi bo khwnaya hai norok ta wngdi. Khani takhuk song. Nini takhukni langma arima ta pokdi, nwng khe mungsa phano wngglak hwnwi ta chongdi. Takhuk bukhuk song, kaisa susuk imang chini, abono paithak chini, abo choba chwng jotoni. Tiprasa wngma bai tini thwi kwlaio chini thani, kaisa imang chwng jotoni. Greater Tipraland, chini nangsukmani land. Greater Tipraland, jotoni. Tini norok oro tamni no tei lahar himmo to himle homo chang mwchang laimani kok. Chwng tini o miya chio joto ha Tipra manang ba all over India o sio. Miya 5th of December, tini 6th of December, Jantar Mantar o thangye chini Tiprasa rok Greater Tipraland eba separate state no suye chini demonstration, chini choba Delhi chole tongo. Abono support khiye tini o all over Tripura o chwng bibinno constituency o lasiye, bo khe Birganj, 42 number 42 Amarpur. Boro chwng bo tini o whole day demonstration achuk laiha, abike ta sari o chwng homcha rally kheo, chini demand Greater Tipraland, Tiprasa rok pala panda o. Acha, madam, tai the swngmung hwnkhe, Jantar Mantar o se je Greater Tipraland khorang tisana thanglaio hwnkhe, bubagra tangwi Tripura o bo haino hai omo hai khlai Greater Tipraland sanmung sani hinwi samani kok lai. Bo wngkha sai se chwng joto simaio, Jantar Mantar o abo to chini Bharat borso ni capital. Aro chwng Government of India no dabi kan thango. Aro chini 2012 thango Jantar Mantar o chini Greater Tipraland dabi kani. Kintu chini Tripura rajyo tre romdi tre 18 lakh borok tongo. Bo jotoni ba pana hamkrai se hinkhe Tipra mano joto siyani nangnai. Abo panda Maharaj sao all over Tripura o same Jantar Mantar ni dabi no tre phain khe area panda o chwng oro all over chini constituency dabi twi sadi ba khorang twi sadi homcha rally khedi sit-in demonstration khedi chini Maharaj sama kawana chwng joto thangani ideology phaiye chwng chini demand khalai tongo all over Tripura o. Acha, madam, bwskango to chongmari phai tongo, Bidhan Sabha chongmari. Hwnkhe abono rwgwi norokni bwkhaktwi kok kwcharmung tabo hasteni lukurokno kok kwcharmung tamo tong? Hasteni Tripura rajyoni chini Tiprasa rokno bishesh bhabe chwng request kheo, naidi, 2023 ni paiye chini Tiprasa rokni mwthangnaima ba alada state mai pai porele. Chini 19 dopha Tiprasa 19 khan mai sanai party tiklai bo chwng jani jani democratic hao tongba chwng khemaio. Kintu tao emon poristiti sokphaiha chwng thangnai 72 years o chwng CPM kheha tao bortomano BJP sorkar khe tongo. National party khe Tiprasa rok mwthangya jibono bo chwng experience wngkha. Abo pandao chini BJP sorkar pungto, thangnai CPM sorkar pungto, chwngno mojbur kheha, brangni twi dubo chini parallel develop manya, chini justice manya, phatar hani Bangladesh ni lokho lokho borok chini encroach khe tongo, chini sudu general hao borok tongmang tangya, chini ADC rajyo toko borok phai encroach khe mani pandao. Chini question of survival, chini justice ni ba pandao, chini thang tongna pandao chwng tini baidhota chwng Tiprasa rok thang ye Maharaj ni netritwe chwng thangani bari hinlaiye. Chini Greater Tipraland ba alada state chwngno risti, wngya khe chwngbo hani bidai nai haiye chwng tini bachai ma tongo. Chini National Party de chwngno bo mojbur khe ukor rok tini pandao. Hambai. Acha, madam, tini norok bo hati o norok mo homchang rally khlaimani? Homchang rally khemo khe Doyari Mairang, chini Amarpur sub division under o, Bidhan Sabha khe 42 constituency. Hambai, madam.